Morning ndine Jackie. Lero tikubwereranso dziko lotisira chilendo kwa ife chifukwa timapitapitako. Nkhani ya lero ikutitengera ku USA mu mzinda wa Cleveland. Ndiye tisanayambe tengani chakumwa ticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Aisha Fraser. Ndipo mu chaka cha 2018 anali zaka 45. Aisha anabadwa yekha kwawo, anali makolo ake oti okondeka, anali mwana basa aputi ofatsa koma ochezaso kwambiri. Ocheza anthu aja oti kukacheza nawo otakasuka komanso ofatsa at the same time, ngati zikuchita make sense. Koma anali ndi personality yabwino, wa umunthu oupeza odekha basa. Nde amagwirizana ndi anthu ambiri, anthu amankonda. Anaphunzira bwino nde atapita ku university iyeyo amaphunzira kuti adzakhale mphunzitsi za education. Ali ku university ko anakumana ndi mamuna uyu dzina lake Lance Mason. Lance amapanga law. Anthu olimbikira kwambiri ndi anayamba chibwezi. Ali pa chibwezi paja Aisha anachita notice kunena kuti Lance nthawi zina amapanga za nkhaza zosakhala bwinoyo. Amapanga nkhazazo kwa iyeyo komanso zofuna umampanga control. Akamuuza kuti apange chinthu ndi kuti apange, akapanda kupanga chomwe amuuzacho ayambana. Zazoti ma behaviors osakhala bwino ina ake. Koma Aisha amamukonda. Mpaka anamuuza kuti ine ndimafuna kuti asintha khalidwe lako, ndimakukonda koma khalidwe lako pena limandikhumudwitsa, umangokwiya zilizonse basi zongovuta basi kumuvutisa. Mpaka chibwezi chimapitirirabe, amamudandaula koma chibwezi chimapitirira. Kenako Lance anamufunsira Aisha ukwati. Aisha uchanamuuza kuti ine ndisanavomere ndikufuna ukwatiwo, koma ndimafuna utati upite ku counseling therapy yoti yochita control anger. Chifukwa zokwiya zakezo amati mwina ukakambiraneko ndi munthu woti ndi professional counselor akuthandiza tisanapange ukwati. Koma Lance anakana kuti sindikufuna tende ngopanga ukwati. Ndipo ukwati anafunisisa ukwati anatani anapita anakapanga ukwati. Apanga ukwati anapeza kuti Aisha anayamba ntchito yake ya uphunzitsi. Pamene Lance uja za law zija zinapita patali kwambiri. Anaberekera ana awiri atsikana. Law ija mpaka anapezeka kuti anasankhidwa kukhala judge. Lance uja judge oti anthu amamulemekeza kwambiri eti. Nthawi imene yoyo kudera lomwe amakhalako anali yekha judge wachikuda. Kusonyeza kuti anali munthu oti amalimbikira, anali wanzeru kuti afike position imene analiyo. Analimbikira opasidwa ulemu. Pamene Aisha ku skulu anali mphunzitsi wokondedwa. Amankonda ana a skulu aziphunzitsi anzake, anali otchuka kwambiri kuti banja lochita bwino, komanso Aisha amangokondedwa ndi aliyense. Nde zinapezeka kuti khalidwe lomenya lija, zinapezeka kuti khalidwe la nkhaza lija linayamba kuonjeza kwambiri. Lance uja china chilichonse samaloledwa kumutsutsa, akanena chinthu ndoti Aisha apange, akapanda ayambana. Ndi kuyambana kuja kunapitirana zinamfika nokuyamba kummenya. Kenako nyumba munamba wapezeka mifuti. Akangotsutsa china chilichonse amafika pomwe mulozesa mfuti. Pena mpaka mwakhani magrenade kuti munthu magrenade akwatenga kuti opsezera mkazi wake nyumba. Ndi amakadandaulira mayi ake Aisha uja. Wakale wadandaula ne sindikuziwa makhalidwe anga sali bwino, mamuna andichita nkhaza. Mamuna andichita nkhaza. Amampanga control china chilichonse azipanga chomwe Lance akumuuza kuti apange. Koma ali ufufuza kuntchito kwake Lance kumene anali jajiko, khalidwe lake linali lomwero. Anali munthu ovuta onena kuti samagwirizana ndi anthu kwenikweni, anthu samankonda, anali ndi kamoyo kena kake kachabe. Koma nanga sanali bwana kwambiri, anali jaji ndi anthu amamumvera anyway. Ndi amafuna kanzimu kamene koko mkazi wake azikhalanso moyo omweyo. Ndi mkazi wakeyo Aisha amangona ngati kapena mwina siku lina zasintha. Iye itapita ni ku therapy yechani akatero mawa awamenya. Nkuja watani basi nkhaza zomwe zija kuti koma nkhaza zanayamba kuziona asanakwatirane naye. Mpaka kuchita decide kuti ya ndingokwatirana naye mwina antasintha. Koma zinthu nkuyipiratu mpaka atopa nazo kuti yes munthu nesinga makhale chonchi. Ndi siku lina mu 2014 anali mkali moto. Aisha ndi mamuna wakeyo Lance anawo awiri atsikana anali kumbuyo. Ndi Aisha ananena kuti ine ndakhala ndikuganiza ndikuona ngati kuti kuli bwino anthu veterani tilekane banjali. Mutu mwangamu tsiku lililonse ndimaganiza kuti I think chinthu choyenereka nchoti ino ndine tichite divorce.
sindikuona tsogolo imakhali sindine osangalala m'banjamo. Atalankhula choncho ali pali pansewu Lansi anapsa mtima ndikuyamba kummenya Aisha uja nada anamugwira mutu ndikumammenyesa pa dashboard kutsogolo kuja nkumuluma kumuzwa tsitsi kenako anatsekula chitseko ndikumukankhira panja pakati pa msewu mwayi kuti galimoto ina imabwera koma inatani inamuona msanga nkuyima Lansi uja kutseka chitseko kumapita. Aisha galimoto ina imaija inamutenga atamona mmene anavulalira mmene anammenyesera nkhope anayimba foni ku polisi. Aisha uja fayula amaopa kuti anawa wandimenya chonje nkuwatenga anawa zathera bwanji. Anayitana apolisi kuti akatenge anawa koma anathamanga naye ku chipatala. Anapeza kuti anamuthyola mafupa 7 ankhope anamuphwasula nkhope mpakana amayenera kupanga reconstructive surgery kuti nkhope yake ibwerere kuyesera kuti ayikonze ibwerere mmene inalili. Anamuononga kwambiri anampwereka. Apolisi anakamugwira Lansi uja anapeza anawo anakatula kwa mchemwali wake. Lansi anachosedwa ntchito nthawi yomwe. With us, he's in custody, no injuries that we can see. There's a gun on my bed too. But there's several. Okay. Party 11. Can you repeat that? I had other. How's my wife? You still want us to head up there? How is she? Where is she? That's my sister. Okay. How's my wife? What do you mean, how's your wife? Where would your wife be? She jumped out the car. She's okay. Khala munthu okuda ku USA nkulimbikira nkufika pa position yokhala jaji nkukapeza kuti kuluza ujaji chifukwa chommenya mkazi wake mwankhanza choncho. Analiluza ntchito ya ujaji kenako anapeza kuti anapita ku khoti kuja anampeza ulakwa. Khoti inampanga fine $150,000 chipepeso kwa mkazi wakeyo. Komanso mkazi wake anapanga file divorce nthawi yomwe. Anapanga file divorce nkupemphaso protection order chifukwa choti amaona kuti mmene wandipangiramo kwandivula zakale koma mwina akhoza ndipwetekano kwambiri. Nde khoti linampatsa kuti okay tikupatsa protective order munthu uyu sudzayandikana naye. So inali yoti lamulo linena kuti Lansi sakuyenera kukhala pafupi naye munjira ina iliyonse. Ndipo Lansi anapitisidwa ku ndende anamuchitira sentence kuti akakhale 2 years. Ndi anapita ku ndende kuja divorce inatheka. Uyu kumapitiriza moyo wake amakhala ndi ana aja koma Lansi sanasiye kutani kumalemba makalata ake amakhala opepesa. Amati ne mundikhululukire ndalakwa kwambiri. Yena amamulembera mkazi wake amalembera ana ake kuti ndalakwa ndimayenera kukutani kukutetezani koma ine nkukakhala munthu amene ndikutani ndikupanga zoyipa mundikhululukire, give me another chance. Makalata ambirimbiri nkumalembaso kwa majaji makalata kuti taonani mmene ndikupepesera kwa mkazi wanga ndine munthu osinthika mpakana majaji nkuyamba kukhulupiriradi. Ndi Aisha yemwe ananena kuti nayenso nkulemba kalata ku khoti. Aisha uja kunena kuti mumukhululukire ine sindifuna kuti amangidwe akhale mprison yayi mutulutseni sindifuna kuti andiyandikire protective order ikhalepobe koma asakhale mndende musiyeni kuti akhale bambo kwa ana ake chani kupempha kunena kuti achitidwe padoni. Mpakana khoti nalo linavomereza kuti munthu yudi ndi osinthika ndi mmene akulembera zabwino zoti ali ndi chisoni ndi zomwe anachita. Khoti linapeza kuti linalamula kuti atuluke after 9 anakhala mprison miyezi 9 malo mwa zaka ziwiri ndi anatuluka. Atatuluka ameya anangofikira kumpasa ntchito kukhala city administrator ntchito yapamwamba kwambiri yonera nthawi zambiri munthu ukangopita ku prison ukatuluka umavulika nkupeza ntchito yomwe koma iye anachita mwayi anafikira kumpasanso ntchito yabwino osati ya ujaji koma ati city administrator. Koma samaloledwa kuyandikana naye Aisha. Anamuzoya nawo ukhoza kumakumana nawo koma kukumana nawo kwake anawo adzika kumana anasankha ndi Aisha kuti ndimagwirizana ndi sister wake mamunayo ndi ana tizikasinthanirana ku nyumba kwa sister wake kuti Aisha azipita ku nyumba kwa sister wake wa Lansi kukasiyana kena kwachoka. Lansi anyamuka apita ku nyumba kwa sister wake kukatenga ana choncho kenako tsiku lokatula akasiyaso kwa sister wake uja nkuchoka kenako Aisha apita akatenga anaja iwo sakuyenera kukuma naye nde amakhala choncho ndithu. Aisha anapeza mamuna wina mamuna ati wabwino kwambiri anali doctor nanga sindi mmene analinso Aisha uzinazo kuti anali munthu kuti akuti wabwino osangalatsa sizinamtengere nthawi. Doctor uja ananena kuti afuna kumukwatira straight away samafuna zachibwana ndi Aisha so anavomera. Anthu amati akupanga chani anali akupanga mapulani kuti apange ukwati
zoti moyo wa Aisha basi wayenda. Aisha atavomereza kuti banja ili linatha anati masinthana chonchi apa ndikupanga maplan awo kwati. Siku lina mu November 2018 Aisha ananyamuka kuti akasiyana ku nyumba kwa mlamu wake wakale, sister wake wa Lance. Anapita kumene kucha, anafika, anatuluka mgalimoto kuwatenga ana kufika pa khomo kogoda. Anangodabwa kutsekula pa khomo ndi Lance ali ndi mpeni m'manja, nkungofikira kuyamba kumbaya ndi mpeni. Ana ake alipomba, anambaya ka 57. Sister wake wa Lance uja amamva kunena kuti munthu akufuwula, anayimba foni ku polisi nthawi yomweyo. Apolisi anabwera, Lance acha kumayesera kuti athawe, anakwera galimoto kuti athawe, koma galimoto ya polisi inamutchingira. Anawomba galimoto ija kutuluka galimoto ndikuyamba kuthawira nyumba, apolisi kumuthamangitsa mpaka anamugwira. Don't let him back on this shit! Shut up! Holy watch it, they got the dog up there. They're upstairs. I got contact. Put your hands behind your back. Do it now. Get him out. Watch. Is anyone else in the house? My daughters and my sister. Thank you. Hold him up with the back with your hands. Where's staying with him? I am. You got him? You stay with him. All right. We need another squad. Out here. Sit him down. Stop. He's bleeding out. Let's go. No, he's not bleeding out. You need to be operational? Okay. Have a seat right here. Anapita ku koti. Anazengedwa milandu. Inali nkhani yoti inamvetsa chisoni kwambiri, nkhani ya domestic violence. Komanso mphunzitsi wokondedwa utchuka ngati ameneyo. Komanso jaji wachikuda unena kuti anapambana mu dziko lomwe anthu okuda sapambana kwenikweni kufika pa point yomwe anapambanira na iyeyo. Ndikuwapeza kuti waononga chilichonse, ampatsa second chance, ndikunyamuka kwa mphankazi wake. Ponera kuti pathadzaka anthu amaona ngati basi zinatha, koma chinali chili mu mtima munthu ayonse anali akuwerengera kuti uyuyu nzathana naye. Ku court anampanga sentence to life in prison ndi possibility yoti akhoza kuzapita pa parole mwina ngati adzakhale ndi good behavior after 30 years. Pa nthawi yomwe amamangayo mu 2018 Lance anali ali zaka 52. Imeneyo ndi nkhani ya Aisha Fraser, mzimayi wabwino, watsogolo labwino, zonse zabwino. Ambiri amapanga miscalculate. Munthu akangokuonetsa khalidwe lake, kuyipa mtima wake, zimakhala kuti ndi mmene alili. Amati what you see is what you get. Chomati adzasintha sizichitika, adzasintha. Ngati akuonetsa nkhanza simunakwatirane ndi komwe, zimangoyipa. And nthawi zina kuli bwino kuthawa mukadali pa chibwezi kusiyana kuti mwalo wa nyumba. Imeneyo ndi nkhani ya Aisha Fraser. Zikomo kwambiri.